Happy. Sit. Juni. Si Juni nagaparasit. Juni. Juni. Yan, nadadog. Sit. Good boy. Si Juni mo talion. Happy. Sit. Lokong. Oh, good boy. Happy. Ay, nag-sit man. Oh, Very good sis. Natangol. Happy. Sit. Si Juni. Juni sit. Happy. Sit. Good boy. Nag-sit? Oh, natanggal. Happy. Sit. Happy. Sit. Si Juni nagapo. Good boy, Johnny. Nag-sit. Maarog yan si Happy taon-taon. Gani may aki man lang ini. Johnny, sit. Good boy. Kada masit, dua. Yay! Johnny, sit. Good boy. Oh, Happy. Good boy. Pero gusto man ni Happy, Miming, sit. Sit. Miming, oh. Ay, good boy si Johnny talaga. Si Juni lang. Oh, Happy. Good boy. Miming. Nag-sit delete na. Nag-sit. Ano? Si Juni talaga. Automatic. Juni, come. Come to me. Sit. Happy, sit. Ay, naku si Juni. Happy. Ay, Sit. atik, Good agawan si boy. Miming. Ano, nag-sit talaga din. Nag-sit. Si Happy. Nag-sit na siya. Ang dali ang turo, ano? Happy, sit. Happy, sit. Good boy. Happy, sit. Good boy, Happy. Kasi Juni din. Sige, si sit. Ay, biyaya nga ako, boss. Boss. Happy, sit. Happy, sit. Good boy. Very good. Mga aki talaga din. Happy, sit. Happy, sit. Good boy. Ano katali? Katali. Happy, Kung mangat-ngaton garing. happy, sit. Happy, sit. Good boy. Ikaw ang Happy, trainer? Trainer si Sit. Daddy? Si Juni man din. Happy, sit. Good boy. Si Juni din. Nakaposisyon ng permi. Happy, sit. Good boy. May jackpot si Happy. Bakit may jackpot na sabi? Happy, sit. Sit. Happy, sit. Si Juni. Happy, Sinapak sit. niya. Oh. Sinapak niya, no? Daily. Happy, sit. Sabi ni Jaylee. Sit. Sabi ni Jaylee. Happy, sit. Good boy. Jackpot nga ako, boss. Sabi ni Jaylee. Jackpot lang. Happy, sit. Happy, sit. Good boy. Good boy palagi sa Happy. Happy, sit. Sit. Naghanap pa kaya ang boss. Data di si Pampo, di mo na, ano, pasit-sit man si Pampo. Ano Happy, ito? sit. Happy, sit. Good boy. Abang po Junior. Happy, sit. Good boy. Abangers, oh. Abangers. Happy, sit. Pampu. Good boy. Happy. Amo ako man. Paano man si Pampo? Happy, sit. Sabi ni Pampu, amo ako man. Happy, sit. Good boy. Nag-sit talaga. Di si Pampo, dili nga. Happy, sit. Wawa. Good ano, boy. Sagaan lang pala taroan na. Ini man doang, ano, digdi, oh. Ido, digdi, oh. Happy, Abangers. sit. Oh, masitin si Juni. Good boy. Happy. Sana pag sinabing sit, magsisit si Juni kahit di naman siya pinapasit. Sit! Happy, sit. Happy, sit. Sit, happy. Happy, sit.
yaon sa mabitis mo, nag-aabang ang kitakdag. Grabe na naman ako. Good boy, Happy. Good boy. Oh, yan. Nasarapan mo na. Buko na mag-video. Pasawayan si Juni. Happy. Sit.